secara keseluruhannya, kaidah laluan genting ini sebenarnya tugasan kita ialah kita mau mengenal pasti mana itu laluan genting. Halo guys, guys, apa kabar semua guys? Oke guys, hari ini kita akan membincangkan kaidah laluan genting atau critical path method. Apakah ini kaidah laluan genting ini guys? Oke, sebelum itu guys, mari kita tengok dulu di mana kedudukan kaidah laluan genting ini guys dalam silibus. Oke guys, kaidah laluan genting atau CPM ini berada di bab 6. Oke, atau bab 1. Oke, kalau semester 2 ini. Tapi bab 6 itu maksud dia kesinambungan dari bab 1 dan penggal 1 dan penggal 2, semester 1 dan semester 2. Oke, jadi CPM ini merupakan salah satu daripada alat perancangan. Oke, seperti yang kita tahu di sini. Ini kita tahu di sini. Dalam bab 6 pengurusan ini, dia ada 4 subtopik yang utama, yaitu perancangan, pengorganisasian, kepimpinan, dan pengawalan. Oke, dan di bawah perancangan ini dia ada beberapa lagi dia punya subtopik. Oke, dan begitu juga dengan pengorganisasian, kepimpinan, dan pengawalan. Oke, jadi CPM ini berada di bawah tajuk subtajuk alat perancangan. Oke, selain daripada CPM ini kita telah belajar sebelumnya, yaitu analisis peluang modal. Oke, masih ingat analisis peluang modal? Oke. Ini ialah ini ialah cost. Ini ialah jumlah cost. Dan ini ialah jumlah hasil. Saya tukar warna dulu guys. Merah ialah jumlah cost dan hijau ialah jumlah hasil. Pada titik ini dipanggil analisis pulang modal. Ini dipanggil titik pulang modal. Di mana keluaran selepas ini, yaitu Q di sini, akan menghasilkan keuntungan sebanyak ini karena hasil lebih tinggi daripada cost. Manakala di keluaran di bawah daripada Q ini adalah kerugian karena cost lebih tinggi daripada hasil. Itu dia punya ulang kaji serba sedikit tentang analisis pulang modal. Dia merupakan salah satu alat perancangan. Yang kedua, sebelumnya kita telah belajar juga apa itu cartagan. Masih ingat cartagan? Cartagan ialah satu rajah yang menunjukkan aktiviti-aktiviti yang disusun mengikut perancangan dia. Macam ini. Dan dia ada hari-hari di sini. Lebih kurang macam ini. Ini aktiviti dia. Yang biru ini mewakili aktiviti yang telah sedang berjalan. Dan kita tahu ini menepati masa atau tidak. Ini belum berjalan. Dan yang di sini pula akan berjalan. Lebih kurang macam itu. Dia punya kadang Gantt chart. Cartagan. Budget. Gantt chart pun kita sudah bincang dalam kelas hari itu. Budget. Budget ialah kita menyediakan uang masuk dengan uang keluar. Kemudian kita akan lihat dia punya baki. Adakah kita boleh menutup kos kita untuk tahun sekian-sekian, contohnya di Januari, Februari, Maret, dan seterusnya. Itu ialah budget. Kita merancang, kita tengok sama ada kita mampu atau tidak untuk bulan-bulan akan datang. Oleh karena analisis peluang modal, cartagan, dan budget ini ialah perancangan. Kita belum sampai sana, tahu maksud saya ialah kita merancang sesuatu. Apabila kita nampak, ini macam tidak lah, kita boleh ubah sesuai perancangan itu. Ini ialah baru perancangan. Itulah juga kaidah laluan genting ini pun kita merancang sesuatu. Kita merancang sesuatu supaya sebelum kita buat perkara itu, kita sudah nampak dia punya keadaan dan masih ada masa, masih ada peluang untuk kita ubah sesuai. Jadi hari ini kita akan bincang ini carta laluan genting atau critical path method. Apa itu carta laluan genting atau apa itu critical path method? Kita tengok dia punya definisi. Apa itu definisi dia? Kita definisi sini.
CPM merupakan satu cara atau kaedah yang digunakan untuk mengenal pasti aktiviti penting atau kritikal yang telah dijadwalkan bagi satu proyek dan memudahkan pihak pengurusan untuk membuat pengawalan dari kos. Oke, itu ialah bahasa pengajar perniagaan. Dari segi bahasa pasarnya, maksudnya macam ini. Oke, kita tengok raja yang ini. Ini lebih kurang. Jadi, kan dia sudah beritahu sini tadi, cara atau kaedah untuk mengenal pasti aktiviti-aktiviti penting. Oke, saya terangkan apa maksud aktiviti penting. Oke, dalam raja ini nanti jangan susah kalau tidak paham semua ini, sebab ini baru pengenalan dia. Oke, activity maksudnya yang ini. Saya tukar dulu pen saya. Oke, dan warna hijau atau oke. Ini kita panggil activity. Ini pun kita panggil activity. Semua ini kita panggil activity. Oke. Jadi kalau kita lihat dia punya definisi tadi, mengenal pasti aktiviti penting bermaksud di sini nanti kita akan kira semua dia punya nilai-nilai di sini. Oke, kita akan kira semua di sini, pun di sini, nilai di sini. Oke. Dan last kali ini pun tidak diberi nih, tapi saya sengaja letak sini. Last nanti kita akan dapat nilai slack. Oke. Apa itu nilai slack? Oke, sebelum saya terangkan apa itu nilai slack, mari kita tengok dulu yang ini. Tengok. Kegiatan boleh dikelaskan kepada dua. Oke, kegiatan genting dan kegiatan tak genting. Oke. Apa itu kegiatan genting? Kegiatan genting ialah kegiatan yang tidak boleh, ingat, tidak boleh ditangguhkan. Oke. Kalau katakan dia mula hari Jumat, siap pada hari Sabtu, atau contoh hari Jumat dan siap pada hari Minggu, contoh begitu. Mesti siap masa itu juga. Kalau tidak, proyek itu akan tertangguh. Oke, itu maksud dia kegiatan yang genting. Tidak boleh tidak. Dia masih start masa itu, oke. Ataupun dia masih mula bulan Januari, dia masih tamat bulan Mac. Kalau tidak, proyek itu tidak akan siap. Maksud dia siap tapi akan memakan masa sebulan lagi, dia punya extension. Oke, jadi saya ulang balik. Kegiatan genting ialah kegiatan yang tidak boleh ditangguh. Kalau dia perlu disiapkan dalam masa 3 bulan, Januari sampai Mac, maka perlu siap dalam masa 3 bulan, 3 minggu, 3 hari, contoh begitu. Oke. Kegiatan tak genting pula ialah kegiatan yang tidak kritikal, yang boleh ditangguh. Oke, contoh. Masa diberi ialah 1 sampai 7 hari. Oke, dan dijangka kegiatan ini kemungkinan boleh siap dalam masa 5 hari atau 6 hari. Tetapi peruntukan masa yang diberi ialah 7 hari. Bermana ada ke lapangan, ada dia punya slack, dipanggil nanti sini, lebih kurang 2 atau 1 hari. Bermaksud kalaulah proyek ini tertangguh buat 1 atau 2 hari masih oke. Sebab dia ada kelonggaran selama 2 hari untuk lambat siap pun oke. Contoh, kalau katakan kegiatan tak genting ini sepatutnya bulan Mei sehingga Oktober, contoh dia. Jadi tempo penyiapan sepatutnya ialah Mei sampai Oktober. Tetapi mungkin proyek ini boleh disiapkan atau kegiatan ini boleh disiapkan dalam masa sehingga September, bermana ada 1 bulan free di sini. Kalau katakan dia terlambat sedikit sampai Oktober, masih oke, tidak ada masalah. Oke, saya ringkaskan sekali lagi. Kegiatan genting ialah kegiatan yang tidak boleh ditangguh. Kalau tertangguh, maka jadwal yang di depan itu pun akan turun tertangguh. Kegiatan tak genting pula ialah kegiatan yang dia ada free sedikit. Kalau tertangguh 1-2 hari, masih oke. Oke, itu ialah kegiatan genting dan kegiatan tak genting. Oke, dengan pengetahuan itu, mari kita tengok balik yang ini. Jadi berdasarkan kegiatan genting dan kegiatan tak genting tadi itu, saya tunjukkan sini. Kita akan buat pengiraan di sini, kemudian kita akan kira slack. Jika slacknya adalah nilai dia 1 atau lebih besar, contohnya 4 di sini,
maka kegiatan ini tidak genting. Oke, saya kecilkan dulu pen saya. Oke, dan saya akan gunakan pen biru. Ini bermaksud tidak genting karena dia ada masa, kalau dia tertangguh 4 hari pun masih oke. Oke, ini maksud dia tidak genting. Ini pun tidak genting sebab dia ada free 4 hari. Dia ada masa terluang 4 hari. Lebih kurang macam itu. Terluang maksud dia boleh ditangguhkan selama 4 hari atau minggu kah? Oke, dalam sini dia contoh minggu kan. Oke, 4 bulan kah ikut unit di sini. Oke, jadi apa maksud kegiatan genting itu? Ini. Inilah kegiatan genting. Dia tidak ada slack. Dia tidak ada slack, kosong. Oke, kosong. Maksudnya kegiatan K2 ini, oke, nanti saya terangkan lagi apa itu kegiatan lepas ini. Kegiatan K2 ini dan K4 ini dan K5 ini dipanggil kegiatan genting, yang mana tidak boleh tertangguh. Sekiranya tertangguh, maka proyek itu juga akan turut tertangguh mengikut berapa hari yang genting ini tertangguh. Oke, itu. Nanti lepas ini saya akan terangkan lagi dengan lebih detail. Ini saya baru mau bagi gambaran-gambaran. Kalau kita dapati K2 ialah kegiatan genting, K4 pun kegiatan genting, K5 pun kegiatan genting, maka ini ialah K2, ini ialah K4, ini ialah K5. Oke, sambungan ini kita panggil dia laluan genting. Oke, apa itu laluan genting? Laluan genting merupakan laluan yang terbentuk daripada kegiatan-kegiatan genting yang menghubungkan node permulaan dengan node terminal. Oke, apa itu node? Dan saya terangkan lebih. Node maksudnya yang inilah. Ini node dia nih. Node itu. Tapi nanti itu kita akan pergi selepas ini. Oke, jadi saat ini saya hanya terangkan apa itu kaidah laluan genting. Apa itu kegiatan yang genting dan tidak genting, dan apa itu laluan genting. Oke, jadi kalau kita lihat di sini, bila nilai dia adalah kosong, maka itu dipanggil sebagai genting. Dan apabila genting disambung macam ini, dia akan menghasilkan laluan genting, yaitu inilah laluan yang tidak boleh tertangguh. Itu dia punya kesimpulan. Oke, jadi sebelum saya pergi lanjut, secara keseluruhannya, kaidah laluan genting ini sebenarnya tugasan kita ialah kita mau mengenal pasti mana itu laluan genting. Supaya kita tahu bahwa bahagian itu tidak boleh ditangguhkan. Yang merah ini. Oke. Kalau yang ini, yang pink ini, ini bukan genting. Macam mana kita tahu dia bukan genting? Karena dia ada slack. Ini bukan genting karena dia ada slack. Maksud dia kalau ini tertangguh masih oke, tidak genting sangat. Jadi tujuan CPM digunakan ini adalah untuk mengenal pasti mana laluan yang genting, dan pengurus perlu mengambil berat bagian laluan itu supaya tidak tertangguh karena dia tidak ada slack. Kalau tangguh 1 hari, 1 minggu, 1 bulan, maka proyek itu akan turut tertangguh ikut bilangan yang tertangguh itu. Oke, itu dia punya konsep asas. Oke, sekarang kita pergi mengetahui apa dia punya simbol-simbol di dalam laluan genting ini, kaidah laluan genting ini. Oke, yang pertama, yang bulatan ini warna biru ini dan nomor di dalam dia ada kosong, ini dipanggil peristiwa. Peristiwa. Oke. Dan yang ini pula yang ada nomor ini dan anak panah ini dipanggil kegiatan. Oke, kegiatan. Dan ini juga dipanggil node. Ini juga dipanggil node. Jadi kalau kita lihat dalam sini, yang ini dalam soalan ini, nanti kita belajar lepas ini. 0 kepada 1 ini juga mewakili kegiatan 1 di sini. K1 ini, kegiatan 1 ini, boleh juga dipanggil sebagai 01 ini, 01. Dan begitu juga kalau K2,
Sini K2, 0 kepada 2. Oke. Seterusnya K3, 13 ini 13, 3. Dan K5 ialah 34 dan begitulah seterusnya. Oke. Jadi bagian yang perlu kamu tahu ialah ini dipanggil peristiwa, ini yang ada nomor ini, dan ini dipanggil kegiatan. Kegiatan 1, kegiatan 2, kegiatan 3, kegiatan 4, dan kegiatan 5. Oke. Ini pula ialah dipanggil dummy, yaitu D1. Dummy kalau dalam bahasa Melayu dia dipanggil patung. Oke. Nanti kita akan sentuh dummy itu selepas ini. Oke, kita teruskan. Oke, sekarang ini saya akan tunjukkan macam mana langkah-langkah untuk menyelesaikan soalan berkaitan dengan kaedah lawan genting. Tapi belum menyelesaikan, baru step-step dia. Nanti mungkin dalam bahagian yang kedua video ini barulah kita akan saya akan tunjukkan macam mana pengiraan dia. Untuk video kali ini lebih kepada asas dan konsep penting lah. Oke, jadi soalan nanti ini, soalan untuk kaedah lawan genting ini asalnya hanya bahagian ini saja. Yang ini saja. Oke, yang ini saja. Kemudian kita akan dikehendaki membina rangkaian kaedah lawan genting. Oke, dia ada cara nanti tuh membina kaedah lawan genting. Selepas rajah rangkaian telah siap. Oke, telah siap nanti. Seterusnya kita akan kira nilai-nilai yang ini. IS berapa nilai, LF berapa nilai, IF berapa nilai, dan LS berapa nilai. Seterusnya, akhir sekali kita akan dapat berapa nilai select. Saya akan terangkan macam mana kita buat rangkaian dia, dan pada masa yang sama saya akan terangkan pula apa itu D1. Oke, dari sini. Kegiatan diwakili oleh K1, kegiatan 1, kegiatan 2, kegiatan 3. Oke. Katakan saya mulai di sini. Kita ulang balik saja raja itu. Ini akan mulai dengan kosong. Oke. Kemudian di sini adalah K1 kan. Oke. Garisan. Oke. Contoh saya akan letakkan dia macam ini. Contoh macamnya. Oke, yaitu menuju ke 1 sini. Ini kita akan panggil dia K1. Kegiatan 1 yang ini. Oke, kita biarkan dulu raja yang ini. Ini kita akan buat dari asas dia, K1. Oke. Sekarang ini kita ada K2 di sini. Kita ada K2 sini. Kalau saya letakkan K2 di sini, contoh K2 sini, dan di sini ada 2, maka jawaban saya salah. Karena perhatikan betul. Di sini dia bagi tahu kegiatan pendahulu. Apa kegiatan pendahulu? Kegiatan pendahulu bermaksud apa kegiatan sebelum K1 dan apa kegiatan sebelum K2. K0 kah, K4 kah, contohnya macam itu. Jadi kalau sini kita dapati K1 ini tidak didahului oleh mana-mana kegiatan. Tidak ada. Di belakangnya tidak ada. Begitu juga dengan K2. Tidak ada kegiatan pendahulu. Maksudnya yang ini salah karena sepatutnya K2 bukan didahului oleh K1. Macam mana kita tahu? Di sini. Oke. Jadi sepatutnya ini K2 ini perlulah berada di sini. Dia berada di sini. Oke, K2 supaya memenuhi syarat yang ini. Kegiatan pendahulu K2 tidak didahului oleh mana-mana activity. Memang betul. Di belakang K2 ini sini memang tidak ada pendahulu dia. Oke. Sebab itulah K1 dan K2 ini bentuknya macam ini. Pendahulu dia tidak ada. Oke. K1 ini seterusnya K3 ini pula didahului oleh K1. Jadi kalaulah saya letak di sini ialah K3, maka salah. Oke, karena mengikut soalan ini dia bagi tahu K3 mestilah didahului oleh K1.
bermakna ini saya mesti pindahkan menyambung K1 di sini. Inilah K3. Oke. K3. Baru boleh memenuhi yang ini, yaitu K3 ini didahului oleh K1 terlebih dahulu. Oke, betul lah, K1 dan ke K3. Oke, macam itu. Kemudian kita sambung kepada K4. Oke, K4 ini di sini dia beritahu sini K4. K4 ini didahului oleh K1 dan K2. Oke, kita coba lukis dulu macam ini. Ini K4. Dan sini ada peristiwa. Kita biarkan dulu macam itu. Oke. Kalau kita lukis macam ini bermaksud K4 hanya didahului oleh K2. Oke, kalau ikut lukisan ini. Tapi dalam soalan K4 ini didahului oleh K1 dan K2. Kalau ikut kita yang kita lukis ini tadi hanya didahului oleh K2, terputus daripada K1. Oke, jadi sebab itulah dummy ini perlu diubah suai. Dengan menyambungkan dari satu ini ke 4, yaitu dengan cara ini. Begini, tapi dia akan membentuk garisan putus-putus. Macam ini. Oke. Kenapa dia adalah garisan putus-putus? Karena K3 ini tidak didahului oleh K2. K3 ini tidak didahului oleh K2. Di sini ada K2. Maksudnya macam ini. Sekiranya kita buat garisan dia sambung. Garisan dia sambung macam ini. Garisan dia sambung seperti ini, garisan sebenar. Maka ini kita menganggap bahwa K3 itu didahului juga oleh K2. Sedangkan kalau dalam sini K3 hanya didahului oleh K1. Jadi ini tidak boleh dilukis seperti ini. Jadi tujuan dummy dibuat sini ini adalah untuk menyatakan bahwa K4 ini hanya boleh dilaksanakan selepas K1 dan K2 tamat, yaitu K1 dan K2 tamat. Oke, perhatikan. Kalaulah ini tidak ada. Kita putuskan yang ini ya. Oke. Lihat balik soalan. K4 mesti berlaku selepas K1 dan K2. Kita perhatikan di sini tidak ada kaitan di antara K1 dan K4 sekiranya tidak dibuat dummy itu. Oke, jadi untuk memenuhi kehendak soalan ini, maka sebab itulah kita perlu letakkan itu dummy di sini. Oke, dummy di sini untuk menyambungkan K1 kepada K4. Karena diperlukan di sini. K4 mesti berlaku selepas K1 dan K2. Oke. Kita teruskan. K5. Oke, kegiatan 5 ini kalau saya sambung di sini tuh K5. Oke, K5 di sini. Salah. Oke. Sebab di sini mengatakan bahwa K5 akan berlaku selepas K3 dan K4. Siap. Kalau saya lukis macam ini, K5 boleh berlaku hanya selepas K3. Bermakna ini sudah salah. Dan kalau saya letakkan begini juga di sini K5 pun juga salah, karena hanya akan melibatkan K4. Sebab itulah K5 mesti dilukis seperti ini. Oke, K5 mesti dilukis seperti ini.
dan di sini ialah K5. Ini 3 dan di sini ialah 4. Dan rajah yang kita perolehi adalah seperti ini. Cuma rajah saya ini tidak berapa elok sebab saya menconteng saja di sini. Oke, jadi saya berharap supaya sudah ada asas sedikit tentang cara-cara melukis, oke, membina. Nanti kita buat latihan. Di sesi kedua kita akan buat latihan. Oke. Yang ini pun harap-harap sudah paham kenapa ada dame satu sini. Oke, ada dame sini. Dan kenapa ini K4 dan K3 juga tertumpu kepada satu, oke, peristiwa saja macam ini. Sebab untuk membolehkan itu K5 diekori. Itu maksudnya diekori. Pendahulu didahului oleh K3 dan K4. Oke, jadi sebelum kita mengakhiri video kita pada kali ini, mari kita recap balik apa yang telah kita belajar hari ini. Oke, nanti dalam sesi akan datang kita akan belajar membina rangkaian laluan genting ini. Oke, apa yang telah kita belajar tadi? Oke, kaidah laluan genting bertujuan untuk mencari mana kegiatan-kegiatan yang genting. Oke. Selepas kita menemui atau mengenal pasti mana kegiatan-kegiatan genting itu, yaitu dengan melihat nilai seleksi ini, maka kita akan sambungkan nilai-nilai tersebut, oke, sebagai contoh yang ini, dan kita akan dapat menyatakan laluan genting. Oke, apa itu laluan genting? Ialah laluan yang tidak boleh tertangguh. Kosong di sini maksud dia tidak boleh tertangguh setahari pun. Oke, jadi sebab itu dia genting. Mesti buat tepat masa dia, ikut masa dia. Kalau tidak, oke, jadi inilah tujuan dia nih. Pengurus project akan memastikan aktiviti pekerja dia, sumber-sumber dia digunakan sepenuhnya untuk mengelakkan dia tertangguh. Karena kita sudah tahu dia memang tidak ada selek. Genting sangat. Oke, itu sebenarnya tujuan dia untuk kita mau kira apa itu kaidah laluan genting ini. Oke, dan hari ini juga saya telah terangkan apa nomor yang ini adalah peristiwa, oke, ini adalah kegiatan, oke, yang K1 itu adalah kegiatan, ini adalah peristiwa tadi itu, ini adalah kegiatan, oke, dan nomor dalam kurungan ini adalah dia punya duration, oke, dia punya minggu atau hari atau bulan atau tahun, oke, K1, K2, D1 ini adalah dummy, pun saya sudah terangkan tadi, tapi kita akan terangkan lagi selepas ini dalam contoh pengiraan, oke. Sementara itu yang ini pula ini LF dengan IS ini kita akan bincangkan apabila kita belajar untuk mengira nanti di sini, mengisi nanti di sini. Oke, itu. Dan begitu juga dengan yang ini. Oke. Begitu juga kenapa ada dummy di sini, karena ada kegiatan-kegiatan pendahulu dia di sini. Oke. Jadi sekian dahulu untuk kali ini. Oke, dalam sesi yang akan datang, dalam video yang akan datang, saya akan tunjukkan bagaimana kita membina rajah atau network kaidah laluan genting ini. Selepas kira, barulah kita boleh selepas melukis dia punya rangkaian ini, barulah kita boleh mengira nilai-nilai ini, ISLF, IF dengan LS ini, dan akhirnya dapat nilai select. Dan akhirnya kita dapat menjawab soalan tersebut. Oke, jadi terima kasih karena telah mengikuti video ini. Harap boleh membantu serba sedikit pemahaman dan asas mengenai kaidah laluan genting. Sekiranya kurang paham, ulang balik. Oke, bagian video-video yang perlu kamu pahami. Kalau bagian melukis, jangan bimbang sob. Next video kita akan tunjukkan macam mana cara melukis. Oke. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye.